En el norte del continente americano existe un país donde la naturaleza y la civilización viven en perfecta armonía. Es Canadá, una tierra de lagos infinitos, bosques milenarios y ciudades modernas que respetan el entorno natural. Con más de 2 millones de lagos y una de las reservas de agua dulce más grandes del planeta, Canadá es un santuario para la vida silvestre y un ejemplo de sostenibilidad. En invierno, el paisaje se transforma en un mar blanco de hielo y nieve, mientras que en verano florecen los bosques y aparecen las auroras boreales en el cielo. Ciudades como Vancouver o Montreal combinan tecnología y naturaleza, mostrando que el progreso también puede ser verde. Canadá nos recuerda que cuidar el planeta no significa renunciar al desarrollo, sino aprender a convivir con él en equilibrio. Síguenos en Universo Increíble y suscríbete para descubrir más maravillas del mundo y del universo.